E te iwi, hei whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki te tahua pūtea, waimarie tātou i a Hekea Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hekea. Kia ora, tēnā koe. E hoa, kei te kīia koutou ko Naihinara, i te mea kua tapahi koutou i a Working for Families me KiwiSaver, he aha tō whakautu? Oh, kāre tēnā e tika ana mehemea ka, ka pānui i te kōrero i roto i te tahua pūtea. Um, āe, ko ērā uh, kei te teitei rawa i roto i te Working for Families, um, ka āhua uh, paku haere tō rātou āwhina, engari whā tāra anake uh, ia wiki. Ko te nuinga, uh, ko te 75 paihēneti, uh, ka nui ake te moni ka uru atu ki te kāinga mō te Working for Families. Engari mō te 25 paehēneti teitei rawa tā rātou pūtea, āe ka āhua paku haere, engari whā tāra anake ia wiki. Me kōrero tāua mō te iwi Māori. E weherua ana ngā whakaaro o te iwi e pā ana ki te tahua pūtea nei. He aha ngā hua mō tātou o te ao Māori? Um, ko tāku e titiro ana ki ta, tēnei tahua pūtea, um, ko te āhua he tirohanga whakamua. Engari mō ngā pūtea, mō ngā Māori i roto i tēnei tahua pūtea, i rongo tātou, um, uh, 30 miriona tāra mō te whānau ora, 60 million uh, mō te kura kaupapa, uh, e waru ngā miriona tāra mō ngā pahi hei mau ngā tamariki ki ngā kura, 17 tāra mō te kotahitanga, te whakawhānui atu te kotahitanga, ā, 12 miriona tāra mō te toro atu ki ngā iwi mō te mātauranga, ā, 3 miriona mō te hanga marau mō te aho matua, ā, mō ngā, oh, ā, 550 miriona tāra mō te, mō ngā tamariki nohinohi, ā, ka taea ērā moni te tautoko ngā tamariki Māori i roto i te kōpaki oranga, ā, 25 tao, ā, tāra mō te rūmātiki, mō te whakatikatika, ā, ā, te, te poka, ā, ā, mō te hunga mōmona, ā, ā, mō te, ā, ngā tāngata ā hemahema, ērā āhuatanga. Ā, nā, ko te koa, katoa o tēnei tahua pūtea hei whakapakari i te ohanga o Aotearoa. Nā, ko ēnei mō ngā Māori anake, engari ko te katoa o te tahua pūtea mō ngā, ngā tāngata katoa o Aotearoa. Pēhea rā te hiahia o te kāwanatanga ki te hoko atu i ngā hinonga kāwanatanga ki tāwāhi? Kei te tautoko koe i tērā whakaaro? Ā, tuatahi, ā, kāre i te hokona te katoa, ka rāhuitia te 51 paihēneti, ā, ki te, ki Aotearoa. Tuarua, ko te hokonga tuatahi ki te hāpori o Aotearoa. Nā, mā ēnei hokona, Ka whakahokia mai ki te pūtea o Aotearoa tata ki te, mai i te rima piriona tāra ki te whitu piriona tāra. Mehemea ka uru tērā moni ki roto i tō tātou ōhanga, ka taea ngā tūranga mahi hou, ngā whare hou, ngā kura hou, aha atu, aha atu. Kua whakaritea he pūtea hei hanga kura hou, hei hanga akomanga hou rānei, engari kei te kati koutou i ngā kura e toru i Kawerau. Kei hea te māramatanga i roto i tērā? Oh, ko te māramatanga ki roto i tērā, ko te tino kaupapa o tēnei kāwanatanga, te whakapakari i te mātauranga o ngā tamariki. Ahakoa kura kaupapa, ahakoa kura auraki, mehemea ka taea te kura te whāngai mātauranga ki ngā tamariki, ka tautoko tēnei kāwanatanga. Nō reira, ehara koutou i a Naihinara, nera? Kāo, ko te Kāwana kē tā mātou. Kia ora Hekea, ngā mihi nui ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe ki te kōrero i ō whakaaro mō tēnei tahua pūtea. Kia ora. Kia ora rā.